Dumelang thobela molweni bhotani sanibonani apha ngizidwesha nezidweshakazi. Ndiza nantoni namhlanje? Ndiza nje nelizwi elithi ubusazi na into yoba awuhambi wedwa. Njengoba udaliwe nje awudalwanga wedwa. Njengoba udaliwe nje udalelwe isizathu. Ikhona le nto uyithunyiweyo. Uthunywe ngubani phofu? Ubusazi na into ukuba kuhlalwe phantsi kwahlelwa ngobomi bakho kwagqitywa itsho nenkomo? Ubusazi na into yoba phambi koba wena ufike kweli lizwe wahlala phantsi nethonga lakho, your master guides, abanikazi, abalawuli bempilo yakho, iinkosi zakho, kho mntu ungenankosi. Ookhokho bokhokho nabonisana nabo ukuba kule ngxaki uyolathiswayo wabuzwa wabonakala uvuma into yoba hayi ingathi ndingayifeza. Uyayiva ke laa nto ndithi some of us anisibuzi uba ezi nto sizazelaphi, ingathi siyazifunda encwadini but kwancwadi sifunda kuyo. Qha ke nyhani we are gifted into yoba sibe nalo unxulumelwano, you understand, with the other world, but asikho lapho benditshilo. Lithi ke ngoku elam, kule nto ithunyiweyo waze wanikwa umncedisi, iwele, abanye bathi liwele lakho. Uyayiva? Abanye bathi ngunembeza, conscience. Abanye bathi yi-soul. Uyayiva ke ngoku? But unguwe, ukhona lo mntu unguwe apha phakathi kuwe. Unguwe, ulapha kuwe. Uyayiva? Ayinguwanga, awuphelelanga xa unguwe ngekho. Ithi le nto, lo mntu umnikelwe into bancedisane nawe because ngoku wena you are here in this physical realm. You exist only in this plane, in this physical realm. Uyayiva ke? Ewe izawuba ngathi inzulu wena le nto ndiza nayo, but it's really not that deep for abantu who have a spiritual eye. We only exist in this physical realm, ne? So, but then there needs to be connection always with the other world. You understand? Because sithunyiwe. Uyayiva ke ngoku? Hence ke ngoku unonguwe lo lapha kuwe yena okwaziyo uinterchange between the two worlds. So unguwe omnye uco-exista in both worlds. You understand? Yena ke ngoku ade abe nayo, hayisani imilingo yenzeka kweli gumbi. Ayisani aba kuthiwa ndithetha into ezinkulu, ndithi kukhala intsimbi mntaba. Ithini le nto bendiyithetha? Unguwe omnye lo uneliso lobona into the future. Umzekelo, le nto thina singenamandla ayo, uyaunderstand? Uneliso lobona into eza kwenzeka ngomso. Uyayibona ke ngoku? Unememori deeper than yours. Imemory yakhe goes back to your previous past lives. You understand? Uyakwazi ukukukhumbuza. You understand? Laa nto kuthiwa ngelinye ixesha yi-deja vu, uzibuze usendaweni, kutheni ngathi ndakhe ndakhona kule ndawo, andiqali uba lapha mani. You understand? Uyakukhumbuza because unguwe yena in both worlds. So uyayazi yayenzekile before, uyayazi nesezawukwenzeka. Uyayiva ke ngoku? So ukholo for into yoba akuncedise ukwazi ukuthi tap into. You understand? Ngelinye ixesha uyalidinga ukhunjuzwa, uzilibele ubuthunyiwe. Uyayiva? Funeka umane ukhunjuzwa. Unguwe lo ngulona uzawuthi ngelinye ixesha umenyiwe epatini
you know, you are looking forward to this party. You buy the dress, you do the hair. You book a makeup artist for such and such a date. Ifike imini awutyhafanga yintoni. Awutyhafanga yintoni, umoya wakho awukuthumi tu, and intliziyo yakho iyakuxelela mani ingathi ndizawukhubeka mani xa ndisiya phayana, but uziphikise because kuzawudana osibanibani. You go ahead uhambe, ufike phana intliziyo yakho isuke esihlalweni, ukhathazeke, uzibuze into eyi theni ndingakhange ndizimamele. Uphikise unguwe. Ngelinye ixesha kuthiwe sukutya ukutya sokuphakelwe, athi umngani masitye jo, yeva, emsebenzini ashiye isikraftini apha athi ndiyabuya, aphinde athi hayi mani noba ungagqiba besendityile mna kusasa, yeva, kuthi heqe umbilini apha kuwe, uzibuze uba umbilini wantoni ngoku lowo, uthi wakujonga ukuthi kona kuyabaweleka, but wayi ndase ndanombilini. Ngunguwe, uyakukrweca into yoba yeka pha. Ngelinye ixesha umathandane wakho akenzi zona. Umathandane wakho ugcwele apha phandle, uyalingcolisa ithonga lakho. Ithonga lakho lide likonyanye nalo, lingafuni usondela kuwe ngenxa yokugcuza kamathandane wakho. Uthe phaa kunomthandazo, asuke kunomthandazo aye abanye amathandane babetha zonke iindawo, athe kunomthandazo abe kuthemba. Uyayiva ke ngoku, abuyaza phaa kuwe ungcolise lithonga lakho. Liyabhekela, uyabhekela unguwe, akahlale khona. Kunamaxesha unguwe athi stay away because udiniwe nguwe neento zakho nee-tendencies zakho ezimdaka. Your friends ngelinye ixesha are toxic, unguwe abone into yoba kudala ndikukhuza, awuva. Uyayibona laa nto? Unguwe uthi uzidrayivela kwi-fast lane athi tshintsha, kanti kuzawubakho i-accident. Fumanisa uba ingeyindim lowa, you understand? Ngunguwe lo kususe phaa. Unguwe ke uyayithanda i-acknowledgement, qha most of us asimazi noba ukhona, asim-acknowledge. Unguwe uyayithanda indawo ecocekileyo, kadibani ne-toxicity. Uyabona laa nto soloko uphantsi kwentetha, kuhleli nje kuyathethwa, kuyaxoxwa, kuyathini, awuzisusi kwaba bantu bahleli nje bakugoba intliziyo, kudala emane kunqanda. Uyakwazi ubhekela kuwe unguwe, akushenyuleni be hayi kudala ndikukhuza mna, khawukhe uzibonele. Uyayiva? Umbuzo uthi ke ngoku, umbuyisa njani unguwe xa ethe wabhekela? Ilula. Hayi, ilula bantu basekhaya, ayonto enzulu. Unguwe umbuyisa ngokuthi uphinde uxhumane naye, you fast. Khawukhe ufaste, ubuyise unyawo ezintweni. Umzekelo amakhatholika ngoku yi-Lent season, uyayiva ke ngoku, lixesha lokuzila. Buyisa unyawo ezintweni ozithandayo, ozaziyo into yoba azilunganga. Utywala umzekelo, izidakamizwa, zonke ezaa nto zizitshintsha ingqondo. Unguwe umzekelo xa usele utywala uyaphuma kuwe. Yiloo nto ngelinye ixesha ufumanisa into yoba xa usele uba sisibhanxa esenza izinto eziphambeneyo because unguwe uphumile kuwe. Uyayiva? Ngoba kaloku utywala buza kuthini? Buza kusapresa, ungakwazi ucinga. Zeento bangazifuniyo ke onguwe. So khawukhe ufaste and stay away from into ezithile. You understand? Uzicleanse nje ngaphakathi ii-toxins umzimba wakho. Uyayiva? Ukhe utye ukutya okuhealthy, okunarishayo, feed your soul. Ukhe uphume ochukwini, uyeke uthetha okokoko, uyeke uthukisa, uhleli nje uthethela phezulu. That's how you bring back. Unguwe uthanda i-peace, ukhe ube wedwa ngelinye ixesha
Nina nifuna uxelelwa yonke into. Ndithi mna buyela kuwe, camagu.